Loh, kok si Adi ngorok lagi ya? Ah, biarin ah, paling cuma kecapean. Kalau anak sering ngorok saat tidur, jangan anggap sepele ya, Bun. Ngorok saat tidur bisa jadi tanda adanya obstruksi atau sumbatan di jalan nafas. Penyebab paling sering adalah tonsilitis atau peradangan pada amandel yang disebabkan karena infeksi bakteri maupun virus. Bahayanya apa sih, Bun? Tidur pada anak menjadi hal yang sangat krusial karena membantu proses pertumbuhan dan perkembangan serta perkembangan imunitas. Saat tidur terganggu akibat sumbatan jalan nafas, tentu produksi hormon pertumbuhan akan turun dan perkembangan imunitas akan turun. Akibatnya, anak menjadi rentan sakit dan pertumbuhan tidak optimal. Maka bagi bunda-bunda, penting untuk menjaga jalan nafas tetap lega supaya tidur nyenyak dan pertumbuhan optimal.